Iti ag-uppat nga aldaw a pannakaselebrar ti La Virgen Milagrosa Baro a Badoc Festival 2025, ket immuna a naisayangkat ti Thanksgiving Mass iti Minor Basilica of Saint John the Baptist Church, a daytoy ket indauluan ni Mayor Maximo Cajigal, pakairamanan dagiti agpanpanday linteg nga idadauluan ni Vice Mayor Alwin Rubio, dagiti municipal employee ken dagiti umili ti Badoc, Ilocos Norte. Kalpasan ti Thanksgiving Mass ket opisyal nga inopen ni Mayor Maximo Cajigal ti Badoc Town Fiesta, ken ditoy a dinawatna kadagiti suamin nga umili nga iti ag-uppat nga aldaw ti nasao a selebrasyon ket makibagragragsakda koma kadagiti programa ken aktibidad para ti sangsangkamaysa a panagyamanda ti Namarsua, ti aglaplapunosan a blessings ti ilida. As the local chief executive of our town, I now formally declare that our Fiesta 2025 is now open. Sapay koma, kakabsat, ta itultuloy tayo koma iti makiandingay, makipagragragsak, iti uppat nga aldaw tayo a pinangselebrar iti panagpiesta tayo ti ili nga Badoc. Ti maikadua nga aldaw a panagpiesta ti Badoc ket maisayangkat ti Grand Civic Parade and Float, a daytoy ket pakaiparangan dagiti local farm produce, a daytoy ket pakipagpartisiparan dagiti suamin a barangay iti Local Council of Women, balikbayan, professionals, NGOs, ken dadduma pay. Maisayangkat pay ti Farmers Day a ti naisangsangayanto a bisita ket ni Honorable Angelo Marcos Barba. Iti malem ket parlor games, ken iti rabii ket maisayangkat ti Community Night Program and Ball a ti naisangsangayan met a bisita ket ni Gobernador Matthew Marcos Manotoc. Iti maikatlo nga aldaw ket maisayangkat ti La Virgen Milagrosa Baro a Badoc Street Dance, ken iti rabii ket maisayangkat met ti Youth Night a ti agbalinto met a naisangsangayan a bisita ket ni Ilocos Norte PPSK President Honorable Edritze Viernes. Ken iti maudi nga aldaw ti nasao a selebrasyon ket maisayangkatto met iti bigat ti DepEd Day a ti agbalinto met a bisita ket ti agdama a Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos, ken iti rabii ket isunto ti street party. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Cawit, nagipadamag.